Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 6, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng Suangpi khuami minung 15 an kai. Huibula khuapi in ralhrang pawl Falam an pan tum. CDF Vasu in damlo 270 tlun an tuamhlawm. Kale peng ah ralhrang in raltlan minung 10 an kai. New Zealand in ralhrang hrilawknak an dokalh ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng Suangpi khuami minung 15 an kai. Chin ramkulh Tidim peng ihsin thazaang tam zet thawn ralhmai sialtu ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Kennedy tlang kiang ih Suangpi khuami minung 15 an kai ih lamzin hruaitu dingah an hruai tin khuasung um mipi pawl cun an sim. October ni 29 ihsin thawk Tidim khuapi ihsin Taingen lamah hmun hnih ih hmunram nawktu ralhrang kawngsil pawl cu tufang ah Kennedy tlang hnuai ih ummi Zozam khua an thleng zo tiah theih a si. Ralhrang kawngsil pawl cu November ni 3 zan ah Tidim le Taingen zinpi ih um Suangpi khuasung ah an lut ih khuami minung 15 an kai. Tuhri ahcun ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Zozam khualan ah an um. Kennedy Gate an thleng thlang ding a nai aw temi a si. Cuih kiangkap ahcun do awknak a um lo. Zozam ih hnuailam Suangpi khua ih mipi minung 15 cu lamzin hruaitu dingah an kai. Taingen lam ih suk dingin an tim an tuah tiah hmunram ummi pakhat in a sim. October ni 29 sun ah Tidim khuapi in thazaang 150 hrawng tel in ralhmai nawktu pawl cu Taingen lam pan in ralhmai an sial ih October ni 31 sun khalah thazaang 150 thawn ralhmai nawktu a dang pakhat khal Taingen lam pan in ralhmai an sial bet. Hi ralhmai sialtu pahnih pawl cu Kennedy tlang kiang ih Zozam khua ah kom aw in Taingen khua lamah pehzom in ralhmai an nawk tiah theih a si. October thla ni 27 sun khalah Kale khuapi ihsin thazaang 500 hrawng thawn ralhmai nawktu ralhrang pawl cu Khaikam khuapi ihsin Taingen lam pan in ralhmai an sial ih Mualpi khua ah umhmun an khuar tiah khuasung um mipi pawl cun an sim. CDF CDMC in controlnak hmunram Taingen khua cu number 2 India le Myanmar pehtlaih awknak lamzinpi operation dinhmun le ralrennak hrang a thupi tukmi a si ruangah ralhrang pawl cu hmun hnih rori hmunram an nawknak a si. Huibula khuapi in ralhrang pawl Falam an pan tum. Kale le Kankaw lamzin zaten control thluh dingin Kale khuapi le Kankaw peng ihsin hmunram nor ralhmai hmun thum ih feh ralhrang pawl cu November ni 5 sun ah Chin ramkulh Falam peng Huibula khuapi ah an tong aw thluh zo ih Huibula ihsin Falam khuapi an pan tum tiah VOC thuthang cun an sim. Joe Linda nih an sim dan vek a si le Makui ramṭhen Kankaw peng saklam Hantawati, Myaukhin Yan le Ciantat in ralhrang kawngsil kut hnuai ih ralthuam kai Biusawṭhi khua pathum ih Biusawṭhi hmunram nawktu le Sakai ramṭhen Kale peng thlanglam Kale phunsang tlawng CTC ihsin a suaktu ralhmai hmun hnih in ralhmai sial ralhrang pawl cu Chin ramkulh Falam peng Huibula khuapi ah an tong aw thluh. Tufang ah ralhrang hmunram nor pawl ih dinhmun zoh rero lai a si. Kankaw peng ihsin a suaktu ralhrang kut hnuai ralthuam kai Biusawṭhi pawl hi thazaang mipum 200 tlun an si thei. Cuvek in Kale peng CTC ihsin a suaktu ralhmai hmun hnih in hmunram nawktu ralhrang pawl van kom tikah thazaang mipum 400 kiangkap an si. Cuti a si tikah Chin ramkulh Falam peng Huibula khuapi ih thleng ralhrang hmunram nor pawl komkhawm in thazaang mipum 600 kiangkap an si. Ralhrang thazaang mipum 600 rori an si tin nemhnget thei a si hrih lo. Chin dothlengnak sualtu pawl ih an sim dan vek a si le ralhrang hmunram nawktu pawl cu November ni 4 zan lamah Huibula khuapi ihsin khuitawk lam an pan ding ti cu a cakcin an rel lo. Chinland Council CNA le an kut hnuai ralthuam kai CDF Zangiat pawl cun Chin ramkulh Falam peng Huibula hmunram cu kan ta a si. Zovek ralthuam kai khal nan lut thei lo tin thusuah an tuah hnuah Kale khuapi ihsin Huibula lam ih feh mawṭaw zaten lamzin zawh man sia an la. Asinain lamzin zawh man sia an lakmi pawl cu lamzin siatremnak ah an hmang lo. Cuih tlunah a poi zetmi cu tuiṭum Kale khuapi in Huibula lam pan ih hmunram nawk ralhrang pawl cu rak do lo dingah CDF Zangiat lam cun thusuahnak an tuah. Operation lam ih zunzoinak tuahtu pawl khal in thuneihnak latu ralhrang pawl cu Huibula khuapi ihsin CNDF telin Chin Brotherhood pawl in thisen le nunnak tam zet thawn ralhrang kut sungin an rak lak theimi Falam khuapi an pan tum tiah an sim. Chin ramkulh Falam khuapi hi ralhrang pawl in a lem hrilawknak tuah thei dingin an humhualmi khuapi a si tin kan thei. Khatlam ah ralhrang pawl cu Kale khuapi ihsin Falam le Tidim panin Siyin hmunram lamah ralhmai an sial ih Mualpi khua ah ṭanhmun an khuar. Hi ralhrang pawl hin hmailam an pan vivo pei maw ti cu kan thei hrih lo, tiah Yaw Alin Tan cun an sim. CDF Asho in damlo 270 tlun an tuamhlawm. Makui ramṭhen nitlaknak lam Ngaphe peng sungih cangvaihnak tuahtu CDF Asho cun October thla sungah thawngtla minung 100 tlun telin khuate ih damlo minung 270 tlun pawl sivai thawn an tuamhlawm thu an sim. CDF Asho pawl ih an sim dan vek a si le October ni 1 ihsin ni 30 ni 1 sun tiang thla khat sungah CDF Asho ralkap sungtel minung 46, thawngtla minung 104, tualsung mipi minung 67, khuate tinkim ah vak tawi in damlo tuamhlawmmi minung 60 tin CDF Asho camp sungih damlo le khuate ih midamlo pawl komkhawm in minung 277 pawl cu sivai thawn ṭha zet in kan tuamhlawm thei. Tuvek in damlo pawl sivai thawn kan tuamhlawm theinak dingah sivai bomnak in petu ramsung ramleng ih mipi nan zate hnenah lungawi thu kan lo sim. A liamcia October thla sungih damlo kan tuamhlawmmi a tam sawn cu boruak ih a rak kentelmi tlangrai na ngahtu pawl an si. Damlo kan tuamhlawmnak ah lamzin feh sukso harsatnak le sivai daih awk lo ruangah harsatnak tete kan tong. Kum upa le nauhak pawl hi zatek sungah 40% hrawng an si. Thawngtlatu sungah boruak ih a kentelmi tlangrai natnak, malaria, khuasik luna le hriamhma ngahtu pawl khal kan tuamhlawm. Damlotu sungah tlangrai ruangih damlo kan tuamhlawmmi an tam. A hleice in malaria na ngahtu pawl an si. Damlo pawl hnenah sivai thawn kan tuamhlawm theinak ding sivai in bawmtu ramsung ramleng ih mipi pawl hnenah kan lungawinak kan langter duh. CDF Asho ralkap sungtel pawl cun September thla thawk ihsin Nayikan Byuha kung lamah thazaang pek aw ding ih suaktu pawl cu a dang ṭangrual mipi ralkap pawl thawn kan rak do. Cuih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi kan neih vekin ralhrang nung lai ih kan kaih ngahmi khal an um. September thla le October thla sungah ralhrang pawl in loh theih loin ralkap ṭuan ding ih an kaihmi le ralhmai ih an kuatmi minung 26 pawl khal nung lai in kan kai ngah. Cuvek in ralhrang do awknak kan fehpimi sungah kannih CDF Asho ihsin minung pahnih pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe ih kutke sungraltu minung pahnih le a dangdang hriamhma ngahtu minung pasarih kan um, tiah CDF Asho cun report an tuahmi sungah an langter. Kale peng ah ralhrang in raltlan minung 10 an kai. Sakai ramṭhen Kale peng thlang lamah hmunram nawktu ralhrang ṭih ih raltlantu sungah inn lam tlung in innsang ei in phuk duaktu minung 10 pawl cu ralhrang pawl in an kai ih November ni 5 sun tiang an thuhla theih a si lo. Kan pehtlaih thei lo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le a liamcia October thla ihsin Kale peng thlang lam ih hmunram nawk ralhrang pawl ruangah mipi thawngtlung pawl cu beunak hawl in hramlak ah ral an tlan. Ralhrang pawl in a san zianghman um lo ih an kaihmi pawl hi Ṭhohcian, Pamunchawng, Chawngkhua, Yisu, Nachawng le Namyau khuasungmi pawl an si. Ralhrang pawl cun a liamcia October ni 27 ah khan an rak kai zo. Hramlak a himnak pan in caan tawkfang ral an tlan hnuah ei in ding khal an nei nawn lo. Cutin inn lam ih ei in an phurh lamah hmunram nawk ralhrang pawl in an kaihmi a si. Tuikum cu ruah a tam tikah lo lam phunmi fang pawl khal tam zet a siat. Cuih tlunah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn vei le khat ih hmunram an nor ruangah ei in khal duh vek in phurh a ngah lo. Tuih ralhrang pawl ih an kaihmi pawl hi ei in nei nawn lo ruangah inn lamah tlung in ei in phurtu pawl an si. Hrekkhat cu fangfai an lak zawng ih an kaihmi khal an um. Hrekkhat cu caw rawl pek lai ah an kaihmi khal an um. Kaihkhih tongtu sungah a tam sawn cu nunau an si. November ni 5 zanlam tiangah an innsang thawn an pehtlaih awk thei hrih lo. Namyau le Nachawng khua ah ralhrang pawl in mi thahmi an nei tiah thuhla a um. Khuasung lut in hliakhlainak tuah theih a si lo ruangah a cakcin nemhnget theih a si hrih lo. Namyau ah ruak pakhat a um tiin kan thei nain ralhrang pawl an um lai ruangah khuasung ah feh in ruak kan va la thei hrih lo. Tuihsun ni tiang hmunram nawk ralhrang pawl cu Kale peng thlanglam Kale le Kankaw zintluan ih Natchawng, Tamphu, Ṭhohcian khua ah umhmun an khuar ih Kale le Kankaw lamzin ih hmunram nawk ralhrang le Kale khuapi Natchawng khua ihsin Falam lam pan ih hmunram nawktu tiin ralhrang pawl cu thazaang mipum an ṭhen aw. Hmunram nawk ralhrang pawl cu Tamphu le Natchawng ih Yankin phungki tlawng ah umhmun an khuar. Yankin ahcun umhmun khuarnak ding leikhur pawl an lai tiah kan thei. Cuih hmun ihsin Kale le Kankaw lamah ralhmai an sial. a dang ralhmai sialtu pawl cu Chin ramkulh Uibula khuapi an pan ih Uibula khuasung an lut zo tiah thuhla kan thei. Uibula khuasung ih thleng ralhrang pawl cu Falam tiang hmunram an nawk tum. Hmunram nawk ralhrang pawl ruangah Kale le Gangaw lamzinpi tluan ih Tayakung, Ṭhohcian, Ṭhuma, Cia-in, Tamphu, Namhmiau, Natchawng, Chawngkhua, Hakha le Awngchianta, Ngapha, Jesu khua telin Kale le Tamu zinpi tluan ih Nansawngpu, Kanci, Kantaya, peng 56, Yazacu, Leppanchawng, Khungta, Pirota, Miahsing, Miahlin, Yamyo Awngting khua 50 tlun ih mipi pawl cu a him ding ti ih an ruahnak hramlak ah beunak hawl in ral an tlan ih minung 3000 tlun pawl in puaihruang in sivai le ei in lamah bomnak an ṭul. Tui beunak hawl in raltlantu pawl cun harsa fialfial in an tikcu caan an hmang. Beunak hawl in raltlan an tam tikah bomnak petu pawl khal in zo bul an bawm ding timi an thei thei nawn lo. Tufang hi ruah a sur tikah beunak hawl in raltlan pawl in harsatnak an tong hleice. Hrekkhat pawl cu ei in ding an neih nawn lo ruangah cencak lawng an ei. A thla lenglo ral an tlan pang ahcun ei in ding an nei nawn lo ding. Beunak hawl in raltlantu sungah naupai, kum upa, nauhak le rualban lo minung 4000 hrawng an um. Cu pawl cun puaihruang in sivai lam bomnak an ṭul tiah kan thei. Kale peng sungah ralhrang pawl hmunram nor in ralhmai an sial thla hnih sungah October ni 27 sun ah Tamu peng sung ih voksa zuaktu U Ci Lin le U Ma Mang te pahnih thah an ton vekin October ni 24 sun khalah Kale peng saklam Awngyaw khua sungah ei in phur in a tlun lamah kum 40 mi Chinpa Kap Sem Mung khal ralhrang pawl in an rak that. Cuih tlunah October ni 19 sun ah Khungta khua sung ih mipa minung pariat, October ni 20 sun ah Yazacu khua sung ih mipa minung 10 le CDF KKG sungtel ralkap pakhat pawl cu hmunram nawk ralhrang pawl in an kai ih zohmawi lo zetzet in an that. Cuih tlunah Kale peng sungah ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lak kum 4 luan sungah ralhrang hmunram nawktu pawl ih luhcilhnak khua 30 tlun ih tualsung mipi umnak inn pawl khal mei ur in an siatsuat ruangah inn le lo nei nawn lo mipi 10,000 tlun an um tiah hmunram um thuthang cun an sim. New Zealand in ralhrang hrilawknak an dokalh. Ralhrang kawngsil pawl in a lem hrilawknak an tuah dingmi thu thawn pehpar aw in November ni 5 sun ih an tuahmi New Zealand Parliament Hluttaw thurualrelnak ah Myanmar ralhrang hrilawknak an cohlan lo thu le an dokalh thu official in an nemhnget zo tiah CTUM cun an tarlang. CTUM pawl ih an simdan vek a si len November ni 5 sun ih an tuahmi New Zealand Parliament thurelnak ah ralhrang pawl ih an tuah dingmi a lem hrilawknak cohlang lo dingin MP Phil Telford in thurelpinak a neih hnuah tu ahcun ralhrang hrilawknak cohlang lo dingin thuthluknak an tuah zo. Cuih tlunah ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi zaten an thlah zalennak ding, vanzam thawn bom thlaknak colhsan ding, leilam in do-awknak an fehpimi zaten an colhsannak ding, mipi zate ih tel theinak hmunah thurelnak tuah ding, Myanmar ramsung mipi pawl in minung nunnak ruat in bomnak an ngah theinak ding, buainak pawl a hramthawk ih cinfelnak tuah dingah New Zealand Parliament Hluttaw cun ralhrang pawl an theiter tiah CTUM cun an sim. Myanmar ramsung ih remdaihnak a um theinak dingah le a dingmi federal democracy ngah theinak dingah ASEAN in lungkimnak an neihmi phun nga le United Nations Security Council thucah 2669 khal Myanmar ralhrang pawl dinhmun in thlun thluh dingah UN Secretary General Antonio Guterres cun ralhrang pawl hnenah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.